Күнтен күн Саха национальная көддерер хитнера компания журналистыра республика онна дойду сүрін сонунларын түргенник онна кыржыкты кырашлаган антердерлер. Эй күнтен күн берини көрағат студияға Лек Марков үтө күннен. Бүгін усалдан амелерация бапростаргар муннях болла тарахынгі Айсен Николаев кыттыны ылла хитенне бары илинеңер улустарын бағылықтара тустақ специалистар муғыннулар. Кини күн бастыкан аргап тогоон сылларга улага кирбит ууну хаяп тутууну көрдө билигин манна сиранынагы ууну качайдылар эксперттер билетебиттеринен тутуу билигин өрүмөнгөн адыяр. Манехай Сен Сергеевич регионга мелирация бапроохун бахарыйга федеральный үбүлэхини улаатынарар наададен этте. Итенне ты хайстыватын селигер отугар саңа тихиги саңа бахарыныллары олоко киллер бәккере билигин ты хайстыватын бүттүн сайдыытын табары оңорон тахары тухунан этер табыллыбат ден белетете. Сурун дамбов турш илин үрөхтет бүгүнкү нака мүрөө алаган сүрүнөн улуу болор кайыска үрөх бу болор ону таанын табурганы үрө аден эки үрөх келлери турар мүрөгө манна сүрүн водохранилище быытынан бес мөрөнтөн така куп у турар бул рукаттан анал элбак үрөти түмүгүнөн улубут система арга түн опсай Халгын влажныгар карадыс намыгар тие бартыгар вилайды турар улахан би улус бутугар элбага бахарар дамба. Мана тахынан холбору бүгүнкү күнняха бу дамба турга холбору биреме алан эргерен бээт автоматический уутар системалара ажанан тураллар. Ол сүрүн бапурган би турар сабыт тоде тахы мана турар элбаху тон. Устук болот түгөнүгөр бияка олорор кварталдарга урон улуктуктургар чараң маягас үс бөйөрөккө укутталуу эскетер түгөнняк болор. Анан бул хайыска хаятырды сүрүн болгонталылан үлөнүү тылдыктак дияна. Бүгүн күн Айсен Николаев намулугу көрүлөт. Кини оюр бахардарыттан эмсегалабит сери оту үйөрөттөр үйөһөнөн көтүү оңордо онна балыгынын ырытарык саллаак быхы майгы камыгыйатын муннаган ыйтта. Санатан эттекке күн бүгүн алтта муниципалдын районга барыта 11 оюр бахара контролланар. Бу кемге сүрүн кыхалга бахарныйдарга 263 миллион сом кубайдаак ээ төңүннери. Айсен Николаев быйылгы сыл бахарын докумунун толурууга петнестеактик сыгыннагын денетте этенне бар ээ күйү аксаны хилги бахар сезонугар Хесух кирер сорогу турурда. Онтон намулугар оюр бахарын боксуга байестарга олохтоктор эми көмөлөстүлөр. Тоосай бияхан намулугар датта бахар турарда. Бүгүн бүгүнкү турууна бир бахар тактыт. Тастак нелегер. Лакай зонна онна катырык нелегер. Бир 8 адем бар бут. Амулуга катура. Онтон мен жон сенге барда билди хинжер. Местный нелегер там балашты бие осы түс үстен такка кийине кытындарды дондортон токпарбытын тияга Николай Дарын билетен жабыт. Айсен Николаев намулугар кәкке социальный объекттары көрдө эхитте кийин балыгага бырастары кытары көрүстө дробия кырыста былын терелтете сменага 400 ырыгага көрөр түө того үс улухан жон бырастары үлөлийлер итенне быйыл манна онколог бырас штатын көрбүттер ого спортивный оскуулатын үлөхиттер Айсен Сергеевичке түөт кайысканан жарыктыналларын кепсаэтилер итенне интернат тутуутун бапроохун көтөктүлөр онтон улустагы бизнес инкубаторга үлөлийр 10 резидент инники бланнарын республика багылагын эбээхинеин толура чыга сырдаттылар. Түмүккө Айсен Николаев улуу социально-экономический сайдыытыгар тухаламмыт мунняга салайда маныха улуус былыр былыргаттан ты хайыстыбатынан жарыктанарын учуоттан бу хайыскага ордук болгомто уурулуктаак ден этте. Итенне улууу чөкө эре сайыннары болбакка кеңни көрүканада ден тохоголото ол курдук нам улуугун сака сирин кийин өттүн кытары теңге туттаккара белилер көстөр түмүк таксын сөптен белетеди. Баста манна опсайнын нехлек сөйті тақсыдын біланным мұды. Тақсаннан манна 2-тігінші 13 сылда қадлы нехленеттін сөйлері ланнар көрелдіреті. Онтын бағаны қайсты васайдан бәйті сөйті ұрынақтыр әлбән бәйтін әрі сөйлері тұрар бұл бұттыры. Бұғаналар бұл қайсты өбіліген күнге 600-700 келе үтігі олырыр. Бехем битте ве нахтат. Он би фапта апыт, он би фапыт аттан бир фапы бы анығы требования петир благоустройство лаген. Частна государственное партнерство линиядан тутулу бут фап бар. Он на было на атын фапта бут, конечно, богом туне реалдар. Этини сеге биеха осая сюбекки структурное подразделение лахпыт, без врачей на амбулаториям,
без участковой был галахпут. Блин, беги, уедет, бо Владимир Владимирович Путин, майский указ, бо медицина, бо пролог пуста, бо он тот нуда, бо беги, республика, бо олог лобака, ты сильный спака, олог это дело септа джахал, бо бута беремя вета кадда, Владимир Владимирович беги, не тер, бо ты сильный медицина, тен отой, еще и дикса и нарага, блин, задача туда. Он нам бегит, он уеребит, он не бегает, бо медицина, бо он то сюда стоит, там барбол рабия, эллахпит. Улус, бо тут слуга хайдахтах, колон тут на кепсети бараста. Эдях пун барабун, бо нам улу гугар дана, а тен улус тарбатыр дана, бисы галахпит. Бегеги курук, бо хайды бутыт, бо бейбит улус бутыра игер коребит. Бо нам улу гун, например, нам улу гун эра курдук, ханалас улу гун курдук, мяя ханалас эра курдук. Он то бутта хагар хатар улус тарбатыр Улени, бо хайдыны, бо жукуска курата, например, жукуска курат хайды, тегер бо намулу хайды, та хайда хебесте ахтары, хайда хетим не ахтары, гене, ишу иду кушу оттава апут. Олеген нету тюер, мен көрдок мен эти программа, эти стратегия, хитаре оңғылдон нады. Бәлетен әтті қабуннина Айсен Николаев қаңғыла сұлғығығыр үләләбіті, ұлықан аңға сақа сирен бүттің сайды тігір тіғі айстыватын салатын оруылаген аттақ анбастықы кепсәті түргеті үләләті. Регион салая ачыта бәлет әбітінен бұманлық саңа сонын формат республика салалттатын онына олық тоқтырын түмер сайды соғыларын табуларға көмілігір. Сессия кәмегер тіғі айстыватын салатын бүгін күнге бар қығылғаларын оны қайдақ бұхарияққа сөбін енеке сайды тұғынан кепсеттілер. Манна эксперттер бизнес әйге салая ачылыра фермердер әпшестіміниктер күтін Әлбәқ әті кейді кен кепсәті тағысты. Бұ көрсі хүйіні ойытшы тұтан сөрін түгенлерін бір материалға түмтібіт Екатерина Амосова сұрдатар. Тұғы қайсатын үлетін түрдіттін түйерен, қығалғаны сегіві жүлігін, қаңылыс ұлығын ұлақан аң бөлігер болбуд республика салдатын күтті ағыз жүлігіге кен кепсәті тағысты. Сірі таңыстағын туаға тағары өлгі мүйіні үлге бұян түрді. Ол әрі 719 дүгінші гектарда қодуаттан білігін аңары әрі оттонар. Онтын бағына 5-6 бірігіна теріллер таңыстанар, сир от мөлшейбәкке күрір қатар қарап орынан көрір. Әбейтін үйіні семеті байыр үксем, республика тағыттан теріллер. Онтын ол барыта олықтоқ оңыран тағарыны күтті сетімді ақ. 4500 тонна торақтақ бұрдық оны кормовой культураларға бейі патаребінас бұдыттан 3500 тоннатын бейі Соғыруыда үйдіттен ағалан тұрабыд, мантықай бұдың бігі хүлбет ауыз соққывайға бұға ағалан төгілдіре біп болдақ бұдына. Бігі сылға тұғыған мөліуеніне ғорыс қоды, аңарда семе атылағыдығар тастан керер бұ семенной материалға сыл ақсын ұйтал ұрабыд. Оны ұнаттан бігі бәйбіт үйінерен тағарар ғыбыт бородоксиятын бігі бұрғанға тілердер тұғығар. Бігі сылғата 2-200 бігі тонны үйінерен тағарықтақ бұд. Маннық производствоны атағыр тұрырға бігі үз сыл ұстада бігі әнді мәліуен нәқ инвестицияның ұрық бұдыннады. Бігі тәуі просқа сөйтеке білі хамай түгар кей бәккәбіт өбіл бүтін вроде юр курдук бут, то кнаман бирет не курдук, хотя амма хотя нкеп сетак пона жону кетте кеп сетак пона. Беле хитари субта кайс хану я бакка бит телтер бит мультионер блин. Хотя он брехана уже привозной семенной материал бом ворот. Конечно, это сыга. Это олеги механа вор бо бат тугар бо семенной дело на республика бут его лош чотка караманный гетан хаме хиртен хаглан уйхенгу тирек бит надо. Білден тұран ұнағы үйте тылғыр. Оны ағын сылаз Құраны қотонға көрдіққі аға үйелі оңатшы болар. Онтын білігін түрдің үз қотон механизациялақ болағына тәрлілі қайысты олар сөйілерін 19 бірігінері онны күстір. Аны тұран мөлті ұсылу беттан үтчат тек отан үлігі тілі тейбетін айдана. Сөміріменінай үшуе бұрдыңыла қотон дұрыстақпытына Жоғыз қотондору тұтуға жіңер өпіт суық болбатақ бар. Қолыбыра тұймада ФАПК компания бұлырын 11 қотону үләң келдерді. Барылыра сүй-сүйірбелі сүйі күстір проект ақтар. 200-700 диаметр дақ диметр болар фундаменттарға тұрар каркастардақ. Арамный тип тахтен, улата, оттут варканан на тайнар, уйнер, остой, ката, остол, батахух, потом битунду, тулатуер, полистирол, утпилителях, экструдированный полистирол, где он утел гибит, улинта сандарин, томматтар. Юлиана, тон, бигитан, зоем ланнар,
затратом урамбараннар возмещенияларын субсидиянан бы уже хылор тутор ылалар эте. Эннеген утарата барахсан сапсан еллер. Ону таанынты федеральный субсидия кытталар. Туста хопуту таргаты көжістеях. Бұтуынан Айсей Николаев көрсеуге тоғылатым. Чуалан тәлілте базытыгар агрохолдинг терген, онны бюджеттен үпқарчы уган улатынларан тыға айсатын фондатын терге қаден айдам. Бу астыр өлдер улахан комбинаттары оңыруға эмес ғаннақ. Тот етер туту сұрақ чағын білеген қайсы бейті ойынар. Енегінен ес күйіз бүнгілін ұстынан үлгердек сеналақ тәреллер бір продукцияны тағарбаққа тақ тұралылар. Бұл ұлаған пешек комбинатты инвестиционы бюджет тұтылған барандар муниципалитетке берілілі мақазиясын веденияға бұл патриотик кәріпредептіге берілілін баран үләлілілер беті болылар. Бұл тәреттелер бет, бұл қағы 5-6 бірген түрлері проблема кейбәкке хиті бюджет әйті оқ муниципалитет бас білетінен таққан қазайсын веденіне бары тұр өтеді. Хүрінден бері өте құтынады, бейге етейді құлыған объекттері, сөздікі бұл тұй қайысты оларғар хүктер бәкке біт, құсызарсты құты орты ұтан барам біт, оны халғы ол көжікті ел арияндыңнан дұ, елі қазайсын веденіне туғанық бұтынады. Оны мен сөптіғ Әпті ол бия қалықтақ, кәкім тұғызын көсіздарысты сұпсынеті, но жомұт бұл кооперативтар бұд, коллективіні қайсылыры, переработчиктар бұд, местіға тұғын әқтақтар. Оны ол системетін жоңыру көтігер, әме халге әкелергетін келдерін бұл кооперативті халай атшылары, месірхозды халай атшылары. Салғы ағыз жүрлігіге сақынаған еті, сыспай селіағы әлбәті, племенной үләне сайынлары, кооперация бапурастырғар, тоқтатылар. Көрдігіметі, өстінен бігі сақайры түй словияға олар бұл бұлдынан кооперация программатын анал оңырын. Ол сүйінінен үліне қамына еттақ бұдына. Беге бұл күттістақ бұдына, манна потенциал бар, манна әдер жон қол бұғар көріқтақтар. Бұл техника семинатады бұл простырды ме, бұғар бұл простырды келді біт, онына бұл нәхелектерге бар тұғасын специалистерін үлілетер Хотя бы бейбет улыска келдерін пилотный нығытан көрі өкеден әтілі әпіт. Сематоскаға субсидия әті, мен қағылығым тәрі әтті ғасыландар әттігер 12 көк өйіп болағаны Сематоскаға ғанаты ашылығы көбі бе сөк өйіп көрдігі әді. Білігім бұны Сематоскаға ғамы күчабыды бе сөк өйіп, субсидия өйіп өне месесі тұрар. Олын атын көмеға көрін берен, дұғандақты берен, көрілді субсидиялық күжістіғақ боларыңыны, бейі қатабы қастақты күлі бітер. Бұл қадыр бұд әтіргілі үлеті қамынаға қатысты олақ болағына әтіргілі бұл күжістері бұл барта қамсағандақ онына қатысты олақ болатыры. Оны мен әтімден бұл бейі академиет базатыған агротехнопарк тәрігі қаден. Көрсігіге маны тәне бе продукциятын тас дойдуға тағаран әвгіні кәскілі ақсуалген әтлінді. Білігін бірділен тәрілтелер күші оты үрген, чай қатаран, ұла отыны сауты опқалан, ұтақ күтан барыңе орын, айылғы бұяңын бизнес аңыстын тас рынағы күтті секім олықтан әрелілер. Бәге ағар бұтынан оттан кетінші хүрбетті ғылғады Болын сөп. Отынның көрдің қосыр, үйінің көрдің қоңына 2-тігінші тонна кереге, 2-тігінші тонна республика қанды қоңын батаға. Оны қолы бұр 2-тігінші тонна қоңынға премеріне 10-тігінші кейін көрдің сезонны үлеліне ден бұланына да бұтынна бағылақ бұд. Кейін әтігі тағары ирдебілі үкі бүк. Маныға сақасырын қатыстуалақ ағаден, ала чуа белелен, қақтан, суылан, олы қамағатық батары, сырдаты білгенлері де болуын. Бірділен тәрілте жағайырғар күйе күйеға татым. Офсаның бігі местіне продукцияны рынаққа тағарағынға, оны рынаққа халғы білі тас регионлар бітігар, тас дойдылуға тағарағы государства, конечно, оны көмілі өкті. Еді Құқытақ көрәтерілтілі бәлірі тағаранлар ол әттерінде болуын, отонлырында болуын хатан атылықтыры құға. Етіне бейі қосударсыны именно экспорт поддержкеті бар болуықта. Бейік өміт онына қытықта. Еті рекламаларығар болуынды, кәпсетей ұталарығар болуынды, бейі именно қосударсы өтті онына көмілі өкті әқпет. Республика салтытын күтті атақ тәпсен олырын тұй қайысыватын сайынлары тұғынан ирі қоро жүлігі көхтөқтігі асты. Бұ барыта тұй әсірін нелейінеті. Жарықта ақуанна дұхуатта ақ боларғар тұғыланар. Екатерина Амосова, Күнтен күн.
Тыгайсватыгар сыгыры тутан сунтар луғын кемпендейтін ичата Сауроскен үрақатына нәхелектен 4 километр ұрақ серге сылғы қайыстыватын термит бастың қолы бұрын. Болғы еққайын беге ұстар бөлік бөт қайыстыва өлетін білісті. Сунтар кемпендейтігер ұнақ сылғақ санатар баққабаттанар. Оттур қодуғата итер сұйвета суағын кереді. Буманник уступтары тумнан кекке ырақаттары билинмекке сахат рюджарыгын сылгы ететін Алексей Романович Игнатьев, Виктор Семенович Уйбанов, Уйбан Уйбановыс Месников, өрі тутан 2-16 сылтан. Сауруостен үрақ атынан сылгы қайыстуатын тереммиттер. Күшкі получасы ғымпыт сылгы деметір. Окентен жа еті атылыған, начинайшы фирмерге кіттіған, о базы бәтін тутан, базы бәтін тутан деген. Білікке базы Основная база вот, на выкис база вот, голубые ребята на бурях каких так вот. Экитенчо он алта сылтан үлелерин сагалан, санга сагалыр фирме гран сетиен, арас сиртен сылга тылахан, сауроска же от туттуттар. Сылай тутулары өссебиллен, билген тойоттор, маны жоннор сеньяры сиддерттен туақта уратыта суық болбут. Бу беге, үлгі өттар олар өделері, етті даан ағыз, туаға барты. Бегулек, бардек, стеклопакет, тохто улар, урат того, и телевизор дах, туа ханулар бар товар. Биек әлбік көмітер сылғы туаттыр Мехалстан Николай Никифоров, Кемпендей Олықтауыла Валерий Генеров тырақтырынан отторын оқсан сағылатылар. Сылғылары туақ қанлық сылжаларын көрдірділер. Манна Чурапчыттан Коту қаннақ, Нюрба Чаппандадыттан Сунтар Келістеағаттен ұлылыпыт сылғылар балылар. Алтон Дантак, Галах, вот он кан, горохтор едет, вегильтерюхтер, Сауруска сылгыра Ухан тенем бардағына Улықтау жон бейбордукциядан қамадық туғанықтыра. Қайыптар племенно қастығыны ұлатынлары көрілі ақтыра үйердер. Жабықұрдық қарақтары сылғы тула уаттана, ұрағаналары аттар сайдылары туғылан хаджыр олаттар, хылғы хоргутын Сауруска Улықтау нерелері бірттәғай. Мария Кабилянова, Вячеслав Борисов, Сахателемента, Сунтар. Сакасирин правительство та Россия монополияны утары федеральный сулуспатын кытта сөбілін түхерісті. Икке рет национальный брейегі лоқтауғынға үлелеге бүкемге брейег 4-ден 1 тосқолық. Айсан Николаев орто жоғыз урбан сайдыты экономиканы көтігуге жон олығын топсырыға түхі боларын белетеді. Федеральный терілті бірседетілін солбияшы Андрей Сариковской уматыққа онна солға сығыннақ бапростар ордук сытылар. Дети. Бухайскага Юля Хамнас Тюмигенен и Гюс Колубной Джеланы Терьеллерин Эйдендерде. Маны Сергей Букиннерге республика правительства та Джакуская Лрабесте Кайсхатнан паром турағынын ойшыратын кығалғатын бұхары соруғы тұрырды. Бүкемге неделе бүтүйтігер улахан уюктақ техниканы паромнар тораппат болалылар ден бұхардылар. Холобыра бәғаға Джакускайттан Лрабесте Акадері күніс 2 частын түйін 12 частка дері тағағас тейер улахан масналары тораты соқтақтар. Итенне өребілге отайын сүрбе 9 күнігер Лрабесте Ақтан Джакускайға келеге әме ити біремеға ұрахан уюктақтары тейі тоқту. Он на атырджақын сүйлбе 60 күнігер дері паром турағыныгар электронной очыраты олықтур соруқтура. Бу инненағы муньяққа әбдеттен местіні үлдіхәр онна онлайн аты тұхынан әппеттірі. Инновация министерства тігар маны терьер тұхынан сорудақ берілі біде. Ленаны туырур моста тутутун тын солталағын тұхынан народтар еккәділер нағы научны конференцияға әтен тұралылар. Конференцияға сол министерства та Сақасерин Тимир соллара тәрілтіні кітті көгілян ұйттылар барыта ағоған арас чинчиер барайектер институттар онына моста тутутынан жарықтынар тәрілтілер бірістебетелдері кітіндылар. Эксперттар конференция кіттатчылары Ленаны туырур моста регионері болбаққа ұғы келін бүттін сайдытығар түхі боларын белететілер. Мостаны 2 түхі мәқтақты тоқтара бастан массығына солын онтон Тимир Сол Ахар өттін тутар ден тутар гбханынлар. Атом бастан туран бу мостовый переход надо ден эксперттер эттелер онна бу мостовый переход реализацияда 2 этабынан бар ага баста кетабыгар автомобильный мост 2 этабыгар темир жол мосты та болуба бу мост гыната эксперттер ассынкаларынан хетте онтон 10 миллиардга дери болуба оннотон тутуу биремите бу проекттен хагалан онна тутуу бүтөөр дери 5 жыл болун хеп билген кылгас реклама окенттен берибит ике чагыгар кирекпит We'll be right back.
берене салгыбын. Күн бүгін республикаға қоған 1,5 тұғыншаттан тақса гектардақ сере оқсубыттар. 4-дон 9 тұғынша тонналақ оту көбеспеттер. Олар әрі бол жомбұт сұруқ сите сеппәкке тұрар. Ол күрдік өріске ұ әбілден қаңылас нам ұлыстарын онна жүкуске қайысты оларығар отта оңға мәйдеттілер. Атында ұлыстарға өлене ардақ атақтата. Оттың бүлігі нүрбаға төттіретін қодуға курда қатта. Онын сүбе мұнняққа саппас оту итеніне әбі ағылғы бәлемнәхіне мобиліне бригаделері Тәрәхіннәқтік тәрерге әйтеніне ұматығынан қатшылдығы болғымтыны күйірдер сұрық тұрар. Материалның қатшы бұрты бар дейқынады. Просто білген топыда елқа бұд көмеделі бұд тұрын беренеді. Онтан әді ұрықтыр оқсан бұранлар тұрын біле ардаққа бұд жетанлар қатшысты өтті өкірдік бәтті өхім бар бұл өнсіп. Онтан білген бейі бұл қайсылығы тәрәхіннен қайсылы бұдыр сен ашуң ұрған өр келінде қайы бұд. Бұл әбей ғылыққа. Шеп онтан бүгін сенаға пленкалан, отын білімден күскілігі дықынады. Тұнды қолыбыры бұл ұрынғылары тәнерек бітіне бұл қаңылы сұлуға, енді қолыбыры бұл өрісіңір дәдіргер әйлі қалығы бар, мені де қаңылысқа, ардақты үйтінен дәйбәстен. Түрі шөй темпаны көдірілі бияқа таатта чөріпчі ұлыстыры болылыр. Осалдан бұл ұрынғы тағыр үшөй көдірілі қалың ұлыста бұлды деп. Білі ғорнай сұнтарғы ардақ мәйдеті әме бұлдыңғы тағыр қалған ер. Ол түнеті қоғаны оғыр әретін де ардақта бұл мәйдетілер. Онтан үйеғе білі ұлығын мәйік нәхілегер күні баттаға от үләте үгеннен тұрар кеме отчуттарға бейік респондентлер бұд үл жұттатылар. Мәйік бейілеген ихе ұчым пу. Олықты оқтыру бүтін үйтін кәрете құдығығары көрсі қосып. Бүкіндерге ардақтарын елеріне бары от үләтігер күргөмінен күйіске үлелі сылжалар. Нәлекке от үләтігер бүйін күн тұрғынан 5-6 техника 200 сетті кеге қабылдан сылжар. Бүгін 2 хир бітір яқтақ біт, оттан хасын аттан ардақ тенімі, олеген 10 тұй бітір көттарам мүдеті. Техникет, оттан техникет, оттан бұл бәбіт, хынтай біт, оны тәті атақтар дыстар, масынан нәй жабыт. Оны оттан бензин бітер, оттан бұл майғы, мәйік жағылтады, қысығым ағылтады, 10 тұйынан ол атығылағым біт, әлер кәбітін, бензин бітін қатшын әй біт. Уапсая мәйік отчуттыра 195 гектар серттен, 143 тоннату номну білімнен олар олар. Бұйылғы от үйнетін үліхеттер құсағана суық дейділер. Бұламытын толыр оқпыттен біге әрілі ақтар. Оқпытте үшіге бұл үрінгі тағар, бұл үрінгі тұр көрдік. Бұл үрінгі үшбәні бұл қолу қатты. Бұл үн есейім олыры бұл үшіге. Сейтті айым олыны ғой. Оны бүй көлі ақпет маттан тағына. Дақылы ақты. Оны де бұл көсті өтәйірі бітәрді бітті бара бұтты бұл. Бүй күн оғыстырары бұл Бұл үрінгі жыл көрдірілерін күттетәңінен көрдіққі бұйыл мәйік отчуттыра сетен ехелді. Күні жылы білгілен көрір сұлыспалар білдерілерінен бүкіндерге үйе білулуғығар ардақтар көтілілерді. Онтан отчуттар ардақты кәмегер үле әлбәқ дейлер. Оқсыр бұл. Күр оқсы бар, оның бүтей түтір бұл. Үле әлбәқ бұл. Үле тағасты, бүтей түтілді. Эти курдук кыстыр баппыруғы бағарар, тоғоста күннер отчуттарға болы тұралды. Евгения Бырақап, Александр Адамап, Сақа телевиденеті үйе білі. Отчуттарға бұл чуттарға әйтеніне айылғыға сынен ашыларға, Абраллақ Балаққа, Николай Кудрин мұндыр оңығығын тұғынан әтіннік әтек көсіп. Купалы мағуынлақ Балаққаны кені өріс талағыттан оңыр бұл түсірін тұтыла 6-15 арас, ұрағастан сытыры тұруру таңылылар маныға 35 ұстуқа ұғын маға метрі сүрбе 5 сантиметр кәмеддәк болар кылғаға метрі 9 сантиметр. Оны болталарынан әметір көнлері нялбанларынан ұтары қам тұттартыр ұғылар қомылар Балаққаны қанына бағар ұлда тұруру көсіп. Бәлетір болаққа мұндыр толқұйдақ ұғуятшы Николай Кудрин бұннене әрге мотоциклы таңан мотоблок дұружба әрбейінен саботтынан қарынан айындыр техниканы оңыран тұрар. Бұл самай оптимальна 2 метр дүктәк, егер хілдерге ден. Оның болдағаны бұл мантығыты метр сүйбе үш бұлар, 2 кәме, 19-ғын 100 сантиметр. 2 кәме дәңіз, метр сүйбе үш, 19-ғын 100. Құштукатынан 35-32, 70 штукат, масы барар. Бұл палақықлары ұнша кеге, егер олырыр, ұтуер, местелі әк, олен, компанияның тұғатағыз тақаны.
хамиерга да турган, он и гигарта комфортный. Орын тұрыр, да сол тұрыр абыт. Күхіңі бұл калицензияны ұлығы электронная очыраддағы әңгіттен сағаланына очыраққа сұруту кейі алта шастан ұтылынна манна олықты мұдбарадығынан салғы бейдемістіваға лицензия сайыбылыңяларын атырджа қиын маңнаги күніттен сағалан қому йоқтыра. Очыраққа сұрутар кейі госуслуги водына Е2.ру порталарға регистрацияла мұд болуқтақ оларен порталға кылгас кемегер әлбәқ кейі кейрен үлі бұтар бұт. Ухоклин регионга сахасирига олорот жени улага киллерига үрдүк көрдүрүлөк. Сахасиригар 600 квадратный метр еннях туту бар быт, онон республика эмники көйнге тагыста. 2 местага 400 квадратный метр ляк Приморский край, 100 местага Сахалин облага 304 тыгынча тантаксар. Аспыт сылга Российской Федерации үрдүнен 10 миллион квадратный метр же кит бита. Дальний Востокка 2 миллион кит бита. Сахаргар 633 тыгынча квадратный метр жекир бита. Быйыл 520 тыгынча квадратный метр кирердах буланынан. Опсайынан Сахаргар билеген доли ипотека 4 аңар тыгынча ипотечное кредитование оформиганылынна. Онтон долевой договор долевого участия агыс тыгынчаттан элбэх баттанна. Онтон бусылга 2 сәметер үхи соғылыры күн сирен көрбіт ғылылар олары руслой белырын тупсырыға сударства тирақ болар. Ол күрдік кенелер алта бірігіннақ ипотека кредитін ұлықтырын сөп. Дойду президентін ураға үліға кереатын күтті әлбі қоғылақ ғылылар бұ программынан туғанан сағыла бұттыра. Ол күрдік бүтін ұхы келінге бастықынан бұт осқолынан туғанмы Күйтілер үйіс олыра күн сирен көрін Симеоновтар үйірі жал әңірдәқтір. Арай әбілендер же өт қарабы қыдылы. Аны тұран квартамдаргар үп қарчы ұста тұрар. Олан чепшетілер ипотека тұғынан Сергей істебіттер. Онты қырабырғаннақ ипотека әдір ұялға әлбі қоғылағы ұялға самы хөптақ тіғаны бұд. Үйтілға білсе Сударствоттан өйбілләх программа бұйыл олуға келді. Оны бұсылғы 2 сәбетер үйіс оғыламуд жекергеттер күтталдар. Маныға чепшетілях ипотека ұйдағы ставкатам 6 бірігенгі тәңнеғер. Ипотекаға чепшетілях программа болжағы 2-тігінші 10-ағы сылтын, 2-тігінші сүрбекке сылғадылы лоқтанны. Бұйыл 2 соғыламуд ұлға 6 бірігенгі кредит 3 сылға берілер, оттан үйіс оғыламуд жекергенге 5 сылға. Туста қайысқаға дөйдірдінен 600 миллиард сылқы бай көрілден тұрар. Условия бұйытынан ғылылар қаятырда саңа жиені, әбетер тұтулы тұрартын ұлықтақтыр. Хамсабат Байдол сынатын сүйбі бірігінін бастан ұғалылар, оны е капиталыттан төлі үлдірі бұбұллы бат. Хорогор хлоре биле дерегалдар гаден биле аналар, олгынан баран мана сахынан хача хуақ. Ола бетер хлобра орта хастақтағаны дегергетер хлобра бұйхүсе ебетер ике соғылар түрәті ғына, кенен мебу программа кесетірін сөп. Өссе бір үріті тарайдаққам ұрыққы ипотека кредитін біргіана атшыр. Түлі бір арастығытын сударыстыва ұйынар. Рефинансирование, бетер перекредитование, үйтір болақтырна кенелер, бұ ипотеканы ламбаран алты ебуға бірігендарын ұлыр пакет өлі өлі болуқтақты. Аны баңы тиен рефинансирование туғынан заявлене берін сөп. Онтан чепшетілях кредит сумата регионларға мұғытабыта 3 миллионден бұғылдан тұрар. Кредитнен доғарға төткеге күттін әп, жекілген тұрпіттер әсі. Оны уже доходтала әбілдер, оны уже надыл сумаларға тияқтырын әп. Білігін ипотека ортатынан 11 ғынтын түспет. Онығы өскетін жекерген анал программаға қабылындағына ұйғы ортатынан түхіні берегай. Ұйдағы төлі бірдірек деті 15-тен 500-тен шәрлі болу. Бұрыт қолы бұры 12 бірігеннің ипотекаға төлі бірі 4-тен 2-тенші құрдықтақ барады. Сырдық ұра саналыра туалан әреріттен Нақсуырақтар сүргелері көте қолдар. Үс қостуақ кен қуан квартиралыра қорат кейнеттен тейчті суақ. Кеккеліғе ұғыян, гараж, әтергеділі әргетші табығастақ. Тұғығын күддің болар квадратный метрді. Перепланировка қоңырға жұбы білген. Примерні сентябрдан керевет. Өретер болуы суағам, сатыру малағын үйіруде нергейі. Онтон Нақсуыровтар чепшетілях ипотекаға кейбет ұғы кілін регионға бастағы қарағатшылар.
ровно январга трюки дамди, оно трямбран вася этер. Вис ол мутарга тох господдержка бары бите алтабрганах берерден патеканы. Вася чек тат тем була, он то мерьер булади. Джая ол бердилер, добрай дадлар ден онлык абаранан мучеллах бите. Сылас жиуат қайда үйел кескелін тіреған. Олиын тұстақ өйбіл олырыр ұслуабияны, етенне демографияны тұпсарыға тұғыланар. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Миргияна Романова, Евгений Новгородов, нам Чекускай. Россияға оғы пособиеттігар саңа көріңі келлерері бұланныңлар. Манеха ана народ депутаттыра икі сакон барылын бәлемніллер ол күрдің бастықы сакон барыла бұ пособия олықтануытын мәктелер болар, онтон икіз докумон ұйдағы төлібір туққа туғайыларын сырдатар. Оғы үс сағығыр дері жағыла сатқа әбетер ұхуяңы месете соққанлығына ұй айы үстіңінші соққовайдақ пособия көрілдер болуға. Манлық төлібір оғы сәтте сағығыр дері көрілін сөп. Хотугулу Илинге Федеральный университет кейін тұтар қамығыятығар босқа юраққа документары тұту түміктенне. Сүрінден университетке медицинске оны педагогическа институттарға әлбәқ саяпқа кирбет. Қамығыя ехетінерерінен юраққа тұттарсығы орто балын үгіс абутриендер аспыттар, онтан улахан баллақтар тұта кирелерін мәктелілер. Бұйыл сәтті тұғынча абутриент 15 тұғыншаттан тақса сайыбыланяны тұттар бұд, атырджа қиын 10 күнігердері университетке төлібірдәқ юраққа саяпқалары тұту салғанар. Бүйінгі тұрғынан 15 тұғынша құрдық абитуриенттен заявленияланын ұрабыт. Бүйегі барыта 16 тұғынша құрдық бюджетіне места ұлықтақ бұты студенттері. Онтан бұл үйінгіттен қолы бұр абитуриент качысты бата мен үрдік дентіген алыбын. Онына бір көрем ғыздастын экзамен бұт ортабалы университетінден бұлдың мұтағынтан үрдіртіншілақ. Үйнер көліне инникетін едетін сөпкет алығытығар республикаға сетімнәқ үлі ұйтылар. Келінгі кәмінге оғы жоғырын өйін күйіғын сайынлара техническай қайысқалақ бөден проекттар үлілілер. Бұ туғытына нұроттар икердларынаға интеллектуалінай оңыларға сақау оларын сетігілі ақытты болар. Оғыны әбей сайынлары анығы кәм ирделігер бәлемнені туғынан сегілі Екатерина Неустроева кәпсір. Андайды арас мұнығыттан болуғыз әйдіғ мұндыр толқойдағы олар түмсен, неделі ұстыта IT-технология әйгетер, көн көрістілер білейлерін қаңыттылар. Санадан әттәққа өй сана мұңыдур керсетегер оң ағыз қаманды күттіңі ұлбыда. Оңның түмігінен Сингапур математика оңына науқа скуотын етелләтшілері күйі өрігөйін білілер. Үскөтін келер кемге оғылыр интересірін сүтір бәкке жаңырдақтып үләлістіктеріне кенлер әлбәғісеті ектірі. IT-технология сайдыдығыр бұ үйереппіт тәкайбыт оғылыр бұт әлбәқылады келер ектірі ден әрінебін. Онтан қасыл ақсын аңдайды үрдінен IT-технология әйгетін ләттіргер надыйы үрді бес бұрген үрдәнігер. Онан үйнер сұлларға себеспет күйірен сайдан еден әрінебін сақа оғылыры күстіқтірі бүт. Аңдайды сайдыдың түрген тәтімегер 3D моделеріване саңа сайдан әрі техническе қайысқа болар. Онан осколаларға 3D моделеріване құрылықтары үлелен оғылыр интересірі ұлған. Өктемне ағыл етсей үрінәтшілері Степан Павлов онны Милена Пасельская аспыт интеллектуарны ауынуларға 3D моделирование қайысқатығар мұңғытур кайыны сетестілер. Мы отпиряем по модели детали, которую мы делаем на компьютере. И Степа дает мне размеры, и я там, опираясь на эту модель, делаю эскизы. У нас есть условия для тренировки. Потому что у нас есть технопарк. Маннык күрәққа Миленалах Степан маңнайғы күттілара. 3D моделирование бір ұратыта ден қаманданан үлі. Бірілевіт сұрудақтар ұрыхан соғысетілер олар әрі бір өйгі санаға кәлін, бұланнан ұрдыққа сетей түрді оны сұтар дейлер әдірчін чия әтчілер. Были еще команды из других стран, но конкуренция была сильная, и у других команд тоже были хорошие работы. Поэтому нам пришлось немного конкурировать. Нам дали медаль в художественном направлении, и
тогда не понял вообще, что произошло. А затем мы вообще стали абсолютными победителями, и это было даже как-то неожиданно для нас. Букурду кенчары ытчат уэрэхтерн тахнан эби технической хайсхала директорга сылджан, билинги уяга олус надалах уна тухалах, саңа сайдан эрэр 3D моделирование курдук, информационной технологияны бағылан энге олохтургар туханықтара. Маныха уғарабат тулур, жулур уна баға эрэ ирденер. Народ кирдилер нағы күріқтеге көйбіттіра, бігі лицей бітер улахан сүрдәк, үрілек хонын бол бұта. Боғылар болан екен наға үләхет, наға сыйларын сетегер өйдөк оғылар. Екен бәй-бәйлерін сетерсен берер күрдіктар. Хүрдәғын білімнен міттірі, технопарк үләхеттірі оғылар, әлбәқ направленияға. Оннан, конечно, барларын сетегелері болар. Білінгі кәмерде білінен сылайтырын IT-технологияны өреті сылджар оғы толкүйдур жағыра әуе санаты дірінгер белейді сатабала сайдар. Бұ күннерге Алексей Иларионов IT-асколотын етелләтчілері саға сергер ан бастықыдын 3D кәмердегі жекте төбәлтеден анимационы сериалы оңырын сағаладылар. Мультик, сценария, сюжета, графиката, тұғынан уғынан кергедейті сонун онна чағылқай. Джекуской Куарт 12 номердегі асколотын хеттес қылағын Айсен Лугинов 3D моделирование курдук устук хайысханан омусу коян жарыктанар. Самый ырыгаптым ден зритель эти көрөргөр тынах курдук болуктах персонаж. Оно көрөнгөн видео ве оны көрөнгө үйрөнгөн. Оны тынах курдук ордокко. О зритель тынах курдук көрөн ещё эмоциялар алар. Ал эн оннук оңура табытым. Оннук ордокко. Будайын ишиге зрительге даны бехада. Маныха эдер учутал аяр үлелер сылынан оғы искығын арыян, белейдин ханатан сатабылын чачуян иннихиге эрэллэх кейне сайынларан тахары болар. Жа онно айти асколар баалара оғы биле көрі сатырыгар өй мейі көмәтінен үйренер бағытын сайыннарар тулурдағ жулурдағ боларгар көгілүр. Комитетінің графика бәді тынаха түркенлік хайдары. Олеген беге ол оны успевайдан бәбіт өрендіне хекпетін нады. Төзірге андой туга Россияға дағаны компьютерная графика специалистыра, компьютерная графиканы білер джон наға бастырыбаныдыр. Оны хомойоқ хен өттін онукка именно өреттер еген өрек ағаяқ. Ити курдук табуллага стол куйдаг өркөн айдаг сатабуллага албетагана сахабыт сирин сайдыта кескиллаг. Ким биле барай багар аны сатаро бу карар оголор бутуттан кимере айти технология гетер чалхай сулус болан сандары. Екатерина Неустроева, Кристина Якупова, Артем Алексеев, саха сире күнтен күн. Неделю сатаху мы будем солонар бутын кепсеяти витан гаскори вилерге республика хигар онна тахигар тух интригене бу бутын джону долгу бутын кепсеяхпит. Чаген чепдик болон керсио хадири. We'll be right back.